Cik jago. Poin jang. Hai. Nah, siko mano? Nu rupo siko tadi ya, nah, den ko indak kuat anjiang urang, terangkan kalua siko ah. Rupo nah ado. Basoso tujuan sanak, nak tapadiwo ni sanak. Rupo nah ado tingga siko tahu ko ya. Jadi awak anjiang nguik-nguik bawah tadi itu ni. Ya lah, baliak lah tu. Sanang nah ati den lupak sabok kan. Di basoso bawah sanak, rancak kaja sanak. Wah, kamari sak ni nak berah. Ko, ko, ko. Lah baliak taranak Haji Patli. Lai lamo lupak lumba-lumba, pai sanak. Sayo di ateh sampai ka bawah, ndak ado urang kawan di silang ni, lamo duduak di ateh. Duduak di ateh, den ka bawah, urang main bawah, dia ai urang. Ni sapo je? Baragak, urang manyosong.